Komisi 3 DPRD Banjarmasin menggelar rapat bersama dengan Dinas Perhubungan wan Dinas PUPR Banjarmasin di ruang Komisi 3 jelang kemarian Jumat 22 September 2023. Dalam pertemuan ini dibahas beberapa permasalahan, di antaranya manajemen wan rekayasa lalu lintas, parkir wan paoga atau relawan nang biasanya turut mengatur lalu lintas di jalan. Komisi 3 DPRD Banjarmasin menggelar rapat bersama dengan Dinas Perhubungan wan Dinas PUPR Banjarmasin di ruang Komisi 3 jelang kamarian Jumat 22 September 2023. Kepala Dinas Perhubungan Banjarmasin Slamet Begjo wayah ditakuni Prima TV memadahkan, dalam pertemuan ini dibahas beberapa permasalahan, di antaranya manajemen wan rekayasa lalu lintas, parkir wan paoga atau relawan nang biasanya turut mengatur lalu lintas di jalan. Terkait dengan parkir, ujar Slamet Begjo, adalah parkir nang ada di depan Balai Kota Banjarmasin, dikarenakan setiap ada event muncul adanya parkir. Sedangkan untuk paoga, terutama di kawasan Jalan Jati wan Kuripan, mereka mendahulukan bagi pengendara nang memberi. Permasalahan ini akan dikomunikasikan nantinya dengan Satlantas Banjarmasin terkait dengan manajemen wan rekayasa lalu lintas ini. Dan tadi paoga, ya, yang mendahulukan yang mau memberi itu, dan ini jadi PR kita, ya, pembinaan kepada mereka. Kemudian tadi terkait dengan manajemen dan rekayasa, kaitannya dengan paoga tadi sebenarnya, terutama di Jalan Kuripan, kemudian di Jalan Jati. Kita akan coba komunikasi dengan teman-teman Satlantas untuk mengevaluasi terkait dengan pemberlakuan manajemen dan rekayasa yang sudah diterapkan, baik yang satu arah di Pemko, parkirnya, paoga, dan tadi yang terakhir juga parkir yang ada di Duta Mall. Tiap jam-jam? Jam-jam ya parkir juga, jadi lebih banyak parkir, tetapi yang kayaknya harus dikomunikasikan tempat parkir yang di Komplek Griya Wiratama, kemudian sama TDM, ini yang perlu ditindaklanjuti dalam waktu segera untuk dikomunikasikan dengan terutama yang ampun lahan di Griya Wiratama, karena masyarakat yang, ya, keberatan, ya, dengan adanya, sebenarnya bukan parkir, karena memang tanah sidin untuk mengandak kendaraannya di Griya Wiratama. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Hilyah Aulia menyatakan akan melakukan sidak ke kawasan parkir yang telah menjadi keluhan warga supaya kada menimbulkan permasalahan di kemudian hari. Kalau Dinas Perhubungan tadi terkait dengan beberapa parkir-parkir, termasuk juga ada parkir-parkir liar, termasuk yang di daerah, apa, Pemko juga. Kemudian lagi, ada keluhan warga juga yang mengenai truk-truk besar yang ada di Jalan Griya Wiratama itu, Komplek Griya Wiratama Belitung itu. Nah, dan juga mengenai, apa, parkir di daerah Duta Mall. Dan kita akan melakukan sidak atau melakukan kunjungan ke daerah-daerah tersebut. Kita akan melihat dan kita akan sama-sama dengan warga yang mereka keluhkan gitu. Dan nanti kita sama-sama dengan Dinas Perhubungan ke sana melihat bagaimana situasi di tempat itu. Berarti, Bu, lebih condong ke rekayasa lalu lintasnya lah, Bu lah, dengan Dishub tadi, Bu lah. Iya.